Ljudi dragi, ove tri dana to kaj se događalo s kiselom vodom, pa to najviše rod, ja sam se tak stresirao, kad već treći dan imam ovu redku pojavu s gustim trčanjem. Ne, nema veze, jer bolje i to, ne da sam si tam za šakom naručil tu stransku pizdariju, kaj ne znam ni kak se zove, ne TF Rocker Kartel, s okusom marmelade, patlidžana i ljutoga feferuna, jer bi mi ve bil spržil ovoga jednjaka koji je već tak i tak blago načet sa žgaravicom i ajde štefek put tihoga doma. Uječe lovišta, ne? Kaj da vam rečem, moje neznanje me spasilo. Ja sam tam za šanku se napravil malo bedak i naručil sam si običnoga vulgarijske mišta. Spil sam i nije mi ništa. No, pa kaj da vam ljudi, kaj da vam velim, posluhnite. Pustite te stranske pizdarije, zahitite to i spite si domaće gemišta, garantiram vam da vam ne bu ništa, jer domaće je domaće. Ne tak, živeli. Aj Bog!